Ko e koloaʻi ni kamata ke tau lotu, ʻaonga mamafa he pō ni, 468 himi, 468 himi, mo e meʻa ke tau ʻi. Sīsū, kuo pau moʻona ke kui fakaleveleva. Tulou pē kiate kimoutolu, faʻahinga mo e lea. Tamaiki te nau fai, fai e fānau ʻa e vale. Monūʻia ko te lea ki ai. Lea ngoue uina, ʻoatu. Ngaahi meʻa naʻe mole muʻa ʻi he ngaahi taʻu ʻuluaki. Kuo ʻomi ʻe he ʻOtua, tufa ʻi he ngaahi tamai. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua koe ʻo ʻitāniti, ʻEiki koe ʻo māmani. ʻOtua koe ʻo e kakai fulipē, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona, talu muʻa, pea mei muʻa ai. ʻOtua koe ʻo e ngaahi kuonga, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi faʻahinga. ʻIkai te mau lava ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngataʻanga ʻo e lahi ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku tau pukepuke atu, pea ope hoʻo meʻa kotoa. ʻOku mau laka ʻi monūʻia ai ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ope meʻa kotoa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamoʻoni ko hoʻo ope ia. ʻOku mau tuʻu ai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. He ʻaho ni ʻoku mau tuʻu ʻo sio ki homau tuʻa. Liliu mo e ngaahi fakakaukau ki he ʻaho ʻo e kamataʻanga. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Mau tūʻuta mo ia ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Mau fakamoʻoni atu naʻa ke ʻi ai pē. Ka ko e fakafetaʻi ia ʻoku mau fai he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e hounga ia ʻo homau loto mo homau laumālie ʻi he fakakoloa mo e tāpuaki monūʻia ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻinasi ai ke fakakoloa ʻaki ho siasi he efiafi ko eni. Ke mau ʻunuʻunu mai ke hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ke mau ongoʻi e lipusia ʻemau moʻui. Koeʻuhi ko e poto kalaku e panihia ʻemau moʻui. Ke mau hanga atu ki he māʻoniʻoni ka ko e ʻAfio. ʻOku mau fuamata fakataha mo e hosite mo e selafimi ʻo loto langi. Koeʻuhi ko ʻemau mamalu, ʻoku maʻa ai ʻa e fofonga ʻo e ʻAfio. Fakafetaʻi ia ʻoku mau fai he efiafi ko eni, ko ʻemau lave monū ʻi he tauhi mo e fakakoloa kuo ke fai, ʻoku mau tūʻuta ai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Moʻoni, moʻoni, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻafenga. Naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau lea mai te nau mālōlō. Fakafetaʻi ko kimautolu eni he efiafi ni, ʻoku mau tuʻu fakataha ke fakamoʻoni ki he ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ke kau ʻemau meʻa kotoa, ko homau monūʻiaʻanga ia, ko ʻemau maʻu ʻa e ʻEiki ko e tali ʻemau lotu, kau ʻemau meʻa kotoa. Fai ai ʻa e fakafetaʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e loto houngaʻia moʻoni ʻemau moʻui ʻi he fakakoloa kuo ke fai. ʻInasi melie ai hoʻo tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. ʻInasi ai ʻa e setuata, vai ʻo moʻui, ʻoku maʻa e kau ngāue ʻoku nau lava mai, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. ʻInasi ai ʻa e kau ngāue ʻi he efiafi ko eni mei he Moʻunga Heamoni, ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻOtua, ʻi he fakakoloa kuo ke fai, mo e tāpuaki monūʻia ʻoku nau ʻinasi ai, ʻoku nau kau ai he efiafi ko eni ke tuʻu, ke fakahoko e ngaahi folofola kuo aʻu mai, koeʻuhi ke fakakakato ʻaki ʻa homau fatongia lotu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau lotu atu maʻa e siasi ʻi he efiafi ko eni, mau fakafetaʻi lahi. ʻOku kei langi ola pea langi melie pē ʻa e siasi, koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakafetaʻi ai. ʻOku kei fofonga melie pē ʻa e ngaahi fāmili, ʻoku makatuʻunga pē ʻi hoʻo tauhi ʻOtua, mo hoʻo ʻofa, ʻoku ʻikai ha mamahi, ʻoku ʻikai ha palopalema pe faingataʻa. Fiefia pē ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku fai maʻa e ngaahi fāmili he efiafi. ʻOtua ē, ʻoku mau lotu atu fakamālō kiate koe, mau fononga mai mo e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngafa kehekehe, pea ʻoku aʻu mai ho nima tokoni, ʻa moutolu kupu mafimafi ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē naʻa mau fuesia mai. Ke mau moʻui ʻene lava kakato koeʻuhi ko e toʻo ʻe he ʻAfiona ʻa e mamafa, ka ke mau tolo e maama, ka mau fakamālō atu ʻOtua. Mālō e tokoni, mālō e tau, mālō e tākiekina ʻa e ngāue ʻoku mau fai he siasi, ʻa e siasi naʻa ke tuku mai ke mau ngāue, koeʻuhi ke mau moʻui ai he taʻu ko ē. ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe he meʻa kotoa pē kuo ke aʻu mai ai kiate kimautolu. Mau fakamoʻoni, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai te mau ikuna e ngaahi fatongia ko ia. ʻE lelei ʻoku mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. Ngaahi ʻulungaanga taʻetaau kotoa pē, ngaahi tōnounou ʻo e moʻui, ʻalu mo foki meiate koe ʻOtua, mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, mau kole kiate koe he efiafi ko ē, fakamolemole ʻAfiona ka tuku ke mau hula atu pē. Mau hula atu pē ʻi he ʻofa naʻa ke fai, ke hifo mai ʻo līʻoa, ka mau moʻui ai. ʻOtua, mau hanga atu kiate koe, kole ki he ʻAfiona. Tokoni mai hoʻo tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mau hula mo e tataki ʻoku fai maʻamautolu ʻo fai. ʻOtua, mau lave monūʻia, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻo e sevāniti ʻi he efiafi ko eni. Fai mai mei langi naʻa mo fakakoloa mo tāpuekina, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pō ko eni. ʻOtua, mau lotu atu maʻa e setuata, fai moʻui, maʻa e kau ngāue kotoa pē ʻa e ongo faiʻanga lotu. ʻOku mau kole ke foaki ivi mai ʻa e ʻAfiona, ke fonu kelesi pea Kalaisi ia moʻui, koeʻuhi ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻo e pō ko eni. ʻEiki, ʻoku mau siasi, ʻoku mau hiki mo apai atu, kole kiate koe ke tāpuaki mai ngaahi folofola ʻo e efiafi ko eni, tuku ke monūʻia ai honau laumālie, tuku ke neka ai honau lotu mo ʻenau ngaahi fakakaukau, ʻo ʻi ai ʻenau moʻui ke nau hoko ʻo muimui atu ai pē ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa kimautolu ʻOtua he efiafi ko eni. Fakamonūʻia kotoa e kau ngāue ʻo e pō ko eni. Tāpuaki mai e kau fononga mo e kau tuʻutuʻuni ʻo e pō ko eni. Tuku ke mau fononga ai pē ʻo muimui ʻi he molomolomui mai he finangalo ʻo e ʻAfiona he pō ko ko ē. ʻO fai mai ʻa e ʻAfiona ʻemau fakakoloa mei he ngaahi kolokola. Foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ke meʻangāue atu neongo ʻemau taʻengata. Mau lotu pea kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE talaʻofa ʻa hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Pau tō ka talangaʻi mei muʻa, naʻe pau ke haʻu. Ko e lau ʻa e kau palōfita, ʻEiki, ʻe fanga ia. ʻE taʻeliliu ʻa hono haʻu, ʻoʻona ʻa e ko eni ko e kahaʻu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau ʻa e Hākailangi mo e Tau Tuʻi mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tapu ki he ʻōfisi niu mo e kangana kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki. Tapu ki he talia, mai Sani kae ʻumaʻā e hoa faifekau sea, ngaahi faʻē ʻo e siasi. Fakatapu atu foki ki he Setuata Mālōlō kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, kae ʻumaʻā e finemui ʻo siʻetau fānau. Pea fakatapu ki he tangataʻeiki setuata mei Vai ʻo Moʻui, kae ʻumaʻā ʻetau ngāue, tau feohi he pō ko eni. Kae ʻatā kiate au ke fakakakato ʻa e fatongia malanga fakaʻuluaki, ʻi he tāpuaki ko Teinasi ʻa e Efifi. Fakamolemole naʻa kuo ngali hā foʻou ʻe ʻikai lava lēsoni. ʻE toki meʻa atu pē ki ʻapi ʻo lau ʻetau lēsoni ʻo Sione vahe 17, veesi 11. ʻOku ʻi ai e veesi 11. Kae tuku e kiʻi taimi ko ia ke fakakakato ai e kiʻi ngaahi malanga ʻi he efiafi. ʻEtau veesi malanga ʻoku hā ia ʻi Sione vahe 17, ko e 11 e veesi, ʻoku pehē ai ʻa ia ko eni. Pea ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻi māmani ʻa e tuʻunga meʻa. Pea ko ʻeku ʻalu ʻaku ki he ʻAfiona, ʻe Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. Ui, ʻe lau ko e taha pē, ko e lēsoni mahino, kaveinga pehē mai, ko ha fakamāʻopoʻopo feʻunga maʻa e ko eni mo e kahaʻu. Ko ha fakamāʻopoʻopo feʻunga maʻa e ko eni mo e kahaʻu. Ko e kau ako ko eni ʻa Sīsū, ko e fāmili totonu pē ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ko e ngaahi tokoua pē kinautolu, ko e ngaahi kaumeʻa ʻo Sīsū. Naʻe aʻu mai ki he taimi kuo pau ke tuku kinautolu ʻe Sīsū ʻi māmani, ke nau hoko atu ʻa e fai ʻo e ngāue, ko e fakamoʻoni maʻa Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻikai ngata ai ka ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau folofola malanga ʻo e pō ko eni, ko e lotu tōtōʻini ʻa Sīsū maʻa ʻene kau ako ʻene pehē, Pea ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻi māmani ʻa e tuʻunga meʻa ni. Pea ko ʻeku ʻalu ʻaku ki he ʻAfiona, ʻe Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e hā nai ʻetau teuteu feʻunga ke fakamāʻopoʻopo atu hotau taʻu ko eni kuo tau fai fononga mai ai? Ko e hā ʻetau teuteu ke tau hū atu ʻaki ki he taʻu foʻou ʻoku tau ʻamanaki ke tau hū ki ai? Ko e lotu fakataulaʻeiki ko eni ʻa Sīsū maʻa ʻene kau ako, ko ia kuo ʻosi mahino ʻe te nau nofo ʻi māmani. Ko ia ʻenau nofo ʻi māmani, mo ha māmani fakamamahi, māmani fakapō, pea tilio ʻi ʻolunga ai, māmani taʻeʻofa. Ko e konga mahuʻinga ʻo ʻene lotu ki he Tamai, koeʻuhi ke nau hoko ʻo taha ʻo hangē ko e taha ʻa Sīsū pea mo e Tamai. Ke tau meʻa te nau lava ke matuʻuaki mo fehangahangai mo māmani, kae ʻoua pē kuo nau taha moʻoni. Ke nau tuʻu fakataha ʻi he tui pea mo e feʻofaʻaki. Ko e taha, ko e ola ia ʻo hono fakatātā ʻo e ngaahi meʻa lelei kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e taha ko ia, ko e ola ia ʻo hono fakatātā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai lelei mo e ngaahi meʻa ʻoku lelei. ʻE toki lava ke fai ha taha ʻo ka ʻosi ʻa hono fakamavaheʻi e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai lelei mei he meʻa ʻoku lelei. Siasi, ʻoku mahino mei he fakakaukau ko eni, tā ko e taha ʻoku kamata ia e moʻui feilaulau. Pea ʻoku pukepuke pē ia ʻe he nima ʻo e kakai ʻoku nau moʻui feilaulau. Pea ka tuku e feilaulau ko ia, pea ʻoku tau tui ʻoku mole ʻa e taha ko ia. Ko e taha, ko e ola ia ʻo e feilaulau. Pea ko hono tauhi ʻo e feilaulau ko ia ke tuʻuloa, kuo pau ke tauhi atu pē ia ʻa e feilaulau. Siasi, ʻoku ʻuhinga e feilaulau ko eni ʻi he meʻa naʻe lea ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e ngaahi meʻa naʻa ku lau ko ʻeku fakakoloa ʻi muʻa, kuo u lau ia ko ʻeku fakamasiva koeʻuhi ko Kalaisi. Ko e taha ko eni ʻoku lotu ki ai ʻa Sīsū maʻa ʻene kau ako. Ko e meʻa ia ʻoku toki foaki pē ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻikai ha taha ia ʻoku faʻu ʻi māmani. Ko e taha ko eni ʻoku uho ia ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku fai mei ʻolunga. Pea ʻoku foʻu ʻaki ia ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke fakaʻitāniti. ʻOku ʻikai ke taha fatu e māmani. He ka fatu e māmani ʻe taha ko ia, ʻe taha he ʻaho ni, pea vetekina ʻapongipongi. Ka ko e taha fai mei ʻolunga. Ko e ʻuhinga hono fai mei ʻolunga, ke fai mei taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko e taha fakaʻotua, naʻe foaki ai e funga moʻui feilaulau. Pea ko hono tali ʻo e feilaulau ko ia, ʻoku tali atu pē ia e moʻui feilaulau. Ko e siasi ʻikai fai ha hununoa ki he taha ko ia. He ko e taha ko ia, ko e taha fakaʻotua. Pea ʻikai maʻu ʻaki ia ha founga ʻa māmani. ʻE toki maʻu ʻaki pē ia ha founga ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, he ko e taha kamata mei he ʻOtua, ʻo tuku ki he ʻOtua. Kaveinga malanga, ko e fakamāʻopoʻopo feʻunga maʻa e ko eni mo e kahaʻu. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e hā nai ha fakamāʻopoʻopo feʻunga ʻe fai ʻe kitautolu ko e siasi kuo tuku mai ʻe he ʻOtua ke tau ngāue ai, koeʻuhi ke tau maʻu moʻui mei ai? Ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi he pō ko eni, siasi, ko e lotu naʻe fai ʻe Sīsū maʻa ʻene kau ako, ko e lotu pē naʻe fai maʻa ʻene kau ako pē. Naʻe ʻikai kau ai ʻa māmani. ʻE fakamahino ʻe tautolu he pō ko eni, ko e taimi pē ʻe toki hoko ai ʻa e tangata mo e fefine ko e ākonga ʻa Sīsū, ko e toki taimi ʻe lava ai hotau faʻahinga ke tau taha ʻi he taha fakaʻotua. Siasi, he pō ko eni, kau ange ke tau fakamāʻopoʻopo ki he 2017 ni. Ke tau hū atu mo ia ki he 2018 na. Ko e kau ākonga kitautolu ʻa Sīsū, ke tau taha pē ʻi he taha fakaʻotua. ʻĒmeni. Mo pea ke tau Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ʻi he. Pea tuku muʻa ke fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu kuo ʻosi fai he muʻaki taki lotu ʻo tautolu ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u fakakakato ʻa e malanga fika ua ʻo e fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Ko e himi 448 veesi 2. Ko e lēsoni, hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, ko hono 4 ʻo e vahe, ka ko hono 8 ʻo e veesi. Ko e lea fakaʻosi, kāinga, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei. ʻIo, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e meʻa ia ke mou tokanga ki ai. Ko e tohi ʻa Paula naʻe fai ki he kakai Filipai, lolotonga ʻene nofo ʻi pilīsone. Naʻe toʻoa e loto ʻo Paula pea naʻa ne fiefia, ko e ʻuhinga ko e fakafōtunga naʻe fai ʻe he kiʻi kāingalotu ʻo Filipai ki heʻenau tauhi ki honau ʻOtua pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fai ʻe Paula ʻa e tohi ko eni, ko ʻene tohi ke fakahā ki Filipai ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo feʻofaʻaki, ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo feʻofoʻofani, ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo fekoekoeʻi, ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo fevahevaheʻaki. ʻIo, ʻa e mahuʻinga ʻo e nofo fetokaʻiʻaki. Ke taau ka mo e kakai ʻoku nau ngāue ʻi he ngoueʻanga ʻa e ʻEiki. ʻE toe fai foki ʻe Paula ʻa ʻene naʻinaʻi pea mo ʻene poupou pea mo ʻene fakalotolahi ki he kāingalotu ʻo Filipai, ke tuʻu maʻu ʻenau tui pea mo ʻenau tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻenau fai ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻulungaanga naʻe tā sīpinga, pe naʻe tataki kinautolu ki ai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku tau monūʻia ʻi he pō ko eni, he ʻoku tau aʻusia ʻa e tohi ʻa Paula ʻi he pō ko eni. ʻOku ne hanga ʻo toe fakamanatu kiate kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo toe fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau kumi ki ai, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau feinga ki ai. Ke tau kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ke tau kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke tau kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku taau, ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu. Ke tau kumi ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, pea mo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki. Kāinga, ʻoku fiemaʻu ia ke tau fakafoʻou ʻetau ngaahi tui, pea ke tuʻu maʻu ʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi. He ko ia tokotaha pē te ne hanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau feinga ki ai. Ko e taʻu nai ʻeni ʻe fiha ʻetau fononga ʻi he loto maʻa ʻa e ʻEiki. Ko e taʻu nai ʻeni ʻe fiha ʻetau hoko ko e kau tangata malanga mo e fefine malanga, akonaki pea mo e lotu fehuʻi. Ko e taʻu nai ʻeni ʻe fiha ʻetau lau ai ʻa ʻene folofola, pea tau faʻa lotu lilo, pea tau lotu ʻaukai. Kapau te tau nofo pea tau vakai ki he kamataʻanga ʻo e taʻu ne tau fononga ai, he tau aʻusia ʻa e houa ko eni. Pea ka tau ka sio ki mui, ko e hā nai ha lelei ne tau maʻu, ko e hā nai ha lelei ne tau faʻo ʻi heʻetau fononga mai. Fiemaʻu ke tau toʻo pē muʻa e meʻa ʻaonga, ke tau fononga mo ia, ke tau hū mo ia ki he 2018. ʻI heʻetau maʻu ʻa e ngaahi lelei kotoa ʻoku tau fakaʻamu ke tau hū mo ia, ʻe maʻu ia ʻi heʻetau tukulolo kakato ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE maʻu ia ʻi heʻetau fakavaivaiʻi hotau kita, ʻo fakatō ki lalo moʻoni ʻetau moʻui. ʻI heʻetau fakatomala ʻaki ha ngaahi loto ʻoku tau ongoʻi moʻoni ʻa e mamahi, ko e ngaahi ko e kovi, pea mo e fakafōtunga ʻoku ʻikai taau ʻi heʻetau fononga pea mo hotau ʻOtua ʻi he taʻu ko eni. Kapau ʻe lava kotoa ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻe toki hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakafoʻou ʻa hotau tangata ʻi loto. Te ne fakafoʻou kitautolu ke tau hoko ko e fānau foʻou. Pea te ne hanga ʻo toki fakakakato ʻetau taʻekakato, pea te ne toki fakaaʻu ʻetau taʻeaʻu. Ke tau fononga muʻa pea mo Sīsū, ke tau nofo pea mo Sīsū. Tau talanoa pē mo Sīsū, kae lava ke tonu ʻa e meʻa te tau fili he taʻu ko eni ke tau toʻo, ke tau hū mo ia ʻi he matapā ʻo e 2018. Manatu ko e ngaahi meʻa ko ē te te toʻo ʻi he taʻu ni ke te fononga mo ia. Kapau naʻe lelei e meʻa naʻe toʻo, ʻe lelei ʻa e ngaahi meʻa te te tufaki ki hoto kaungā fononga. Kapau naʻe kovi ʻa e meʻa naʻa te toʻo ʻi he taʻu ko eni ke te hū mo ia ki he 2018, ka ko e poto fakamamahi, ko e poto launoa ʻetau ngāue ʻi he lotu. Ka moʻoni e lau ʻa e punake, tokanga naʻa mole taʻeʻaonga pē ʻi he ngaahi meʻa ni, ʻi he ngaahi ʻulungaanga ni kotoa. Ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi te ne hanga ʻo ʻomi ʻa e meʻa ʻoku taau, ʻa e ʻomi ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Te ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ki he ʻEiki, ʻa e meʻa te tau ongoongolelei ai ki he ʻEiki. Fai hoʻo fili he pō ni, ko e hā e meʻa te ke toʻo ke hū mo ia ki he 2018. Ka ko e fakaʻamu malanga fika ua ʻo e pō ni, ke tau toʻo pē muʻa ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga, ke tau fononga mo ia ki he 2018. ʻĒmeni. taʻeʻaluʻanga, malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku konga atu ai e malanga kitautolu. Ko e veesi malanga ʻoku toʻo ʻe fai ʻa e poupou e malanga kitautolu ʻo e ʻaho ni, ʻa e tohi Sēnesi, 17 ʻo e vahe, ʻo e ʻuluaki ʻo e veesi, ʻoku ʻi ai e konga ko eni ki mui ʻo e veesi ʻe pehē mai: Pea hā ʻa Sihova kia ʻĒpalahame, ʻo ne folofola kiate ia ʻo pehē, Ko e ʻOtua au ko Sātai, ke fakaofi mai mo ke haohaoa. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou ke fai atu ha fakamaʻunga ʻo e malanga ʻo e pō ni ʻoku pehē mai, ke mou haohaoa. Ke mou haohaoa. Ko e himi ko e 594, ʻuluaki veesi. Ko e mate mou fakatokangaʻi e kiʻi veesi ko eni, ʻoku talanoa e kiʻi veesi ko eni ki he taimi, ko e ʻuluaki veesi ʻoku talanoa ia ki he taʻu motuʻa ko eni naʻe ʻi ai ʻa ʻĒpalahame, 99. ʻI heʻeta vakai ʻa kitautolu ki he kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ko e ngaahi taʻu matuʻotuʻa eni kuo aʻusia ʻa e taʻu motuʻa. Ka kuo ofi ʻaupito e taimi ke nau hiki atu mei he māmani ko eni ki he māmani kahaʻu. Ka ʻi heʻene pehē, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e fatongia naʻe tuku ʻe ʻĒpalahame ʻi hono fakahinohino ko eni naʻe fai. Ngalingali ʻoku ʻikai ke sai ʻene lotu. Ka ʻi he fakahinohino ko ē ʻi he veesi ko ē ʻo e pō ni, fakapapauʻi mai ʻe Sihova ko e ʻOtua, ʻĒpalahame, ko au ko e ʻOtua ko Sātai. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke ke fai, fiemaʻu ke ke fakaofi mai kiate au, pea fiemaʻu ke ke haohaoa. ʻO hangē ko e ngaahi poini lelei naʻe fakahoko mai ʻe he malanga fika ua. ʻA e ngaahi meʻa ke tau nofo mo ia, mo e ngaahi meʻa ke tau fononga ʻaki ki he taʻu ka hoko mai. Pea ʻoku fakahinohino ʻe he veesi ʻo e pō ko eni ʻoku talamai, fiemaʻu ke tau haohaoa, pea fiemaʻu ke tau takaofi. ʻO takaofi fēfē? Ko e fakahinohino ko ē ʻo e talanoa ʻo e efiafi ni, ko e ʻOtua pē eni naʻe lea kia ʻĒpalahame, ka naʻa ne fiemaʻu ke mahino kia ʻĒpalahame, ko Sātai au, ko hoku huafa ko Sātai. Ko Sātai, ko e feʻunga, ko Sātai, ko e ʻaoniu, ko e māfimafi. Pea ʻi heʻene pehē, kuo ʻosi feʻunga ʻānoa pē, ka ʻoku toe ʻi ai pē mo e tokanga makehe mai ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame he pō ko eni. Telia naʻa nofo ʻo hangē ko e kau Hepelū, ʻo nongononga pē ko e tangata ako, kae ʻikai ke nau hiki ki ha teni, ki ha ʻākenga foʻou ʻo taha ʻo faiako. ʻE talanoa mo e fakaʻamu ko ē ʻo e veesi ʻo e efiafi ni, ʻoku tuhu fakapatonu mai kiate kitautolu kau Kalisitiane. Ne hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, neongo ʻene tā tuʻo taha, ka ʻoku fakatokanga mai e veesi ʻo e efiafi ni, ʻoua te mou mūnoa pē ai. ʻOku fiemaʻu ke ʻasi ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi meiate koe pea mo au, ka malava ke tau ikuna ai ʻa e ʻitāniti ʻo e maama kahaʻu. ʻA ia naʻe fakaʻamu ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOua te tau nofonofo pē tokua ko ʻetau feʻunga pē ʻa ʻetau tali e ʻEiki, ka ʻoku fiemaʻu ʻi he taimi tatau, ʻio, ke hoʻata mai ʻa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi meiate koe pea mo au. ʻOku pehē e fakakaukau ʻo e kiʻi veesi ʻo e efiafi ko eni. ʻOku manatu mai kitautolu, kau Kalisitiane, ke tau laka atu ki he taʻu foʻou, ʻoku fiemaʻu ʻe he kiʻi veesi ko eni ke fakahaohaoa. Ko e founga ia ke ke ofi ai ki he Sātai ʻa e ko e fakaʻamu. Ko e fakaʻamu ʻa ʻĒpalahame ko eni. Ko e founga ia te ke ikuna ai ʻo maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ʻunu ke ofi, ke tau ʻunu ʻaki ʻa e loto haohaoa, ʻo moʻui angatonu, ke tau ikuna ʻa e moʻui taʻengata ʻoku fakaʻamu mai ki ai ʻa hotau ʻOtua. ʻI he taimi ʻoku tau hiki atu ki he 2018, ʻi he naʻinaʻi ko ē ʻo e veesi ʻo e efiafi ni, ko e naʻinaʻi faingofua pē, talamai ʻunuʻunu mai, ʻo ʻunuʻunu fēfē? ʻOku fiemaʻu ke tau nofo ki ai, fiemaʻu ke tau nofo mo lau ʻetau folofola, mo hangē ko e lau ʻe nai, fiemaʻu ke hoʻata mai ʻa e moʻui faka-Kalaisi kiate koe, pea mo au. ʻE hōifua ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea lava ke tau fononga ki he 2018. Hangē ko e lau ʻe maheni fakamaama mai ʻe Punake, kehe ke ofi pē kiate koe, ke mo ngaahi holi, mo ngaahi koe, ke fakaai ʻe Kalaisi. Ko ia, pehē ʻa e kiʻi fakaʻamu ʻa e kiʻi malanga mo e uki ʻo e efiafi ko eni. Moʻunga Heamoni, Henderson, mou ʻunuʻunu mai, ke tau nofo ki he ʻAfiona, he ko ia ʻoku haohaoa, ke tau maʻu ai mo e tangata. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu ʻa e Fale Fakaʻaliki. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi malanga nounou he houa fakakoloa ko eni. Ko ʻeku veesi malanga ʻoku hā pē ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolose, ʻa ia vahe 2 veesi 6 pea mo e 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa ia ʻoku mou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea mou fou ʻiate ia. Ko e kakai kuo aʻa ʻiate ia, pea langa hake ʻiate ia, pea fakaʻaʻau ki he kaukaua ʻa e lotu, ʻi hono anga kuo akonekina ai kimoutolu, ʻo mou tupulekina ai, pea ō mo e faʻa fakafetaʻi. Kaveinga ʻoku pehē mai, ke tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea tau fou ai. Ke tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea tau fou ai. Ko e tohi eni ʻa Paula naʻe fai ki he kāinga ʻo Kolose, ʻo felāveʻi mo e kiʻi kāingalotu ʻo Leotisia. Koeʻuhi ko e kiʻi kāingalotu naʻa nau piki vave ʻa e tokāteline ʻo hono malangaʻi ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tuʻunga ai ʻenau fai taha, ongoongo taha, ʻi he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi he naʻe ʻaonga hono malangaʻi ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he kiʻi kāingalotu ko eni. Pea lava ai ke nau fai taha. Pea ʻave e ongoongo kia Paula. Pea ko e tohi eni ʻa Paula ki he kiʻi kāingalotu, ke fakalotolahi kiate kinautolu. Ko e meʻa tēpū, ke nau ʻilo kanokano, ʻilo kanokato, ʻio, ʻilo fakaʻaufuli ki he misiteli fakaʻotua ʻo Kalaisi Sīsū. Ko e fekau ia ʻo e pō ko eni, ʻoku ou lele mai Moʻunga Heamoni maʻatautolu. Maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, fou ai. Ko Sīsū ko ia pē ʻa e hala, ko Sīsū ko ia pē ʻa e moʻoni, ko Sīsū ko ia pē ʻa e moʻui. Kapau naʻa tau fou mai he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni ʻi ha ngaahi hala kehe, ʻoku ou kole atu fakataha mo Paula he pō ko eni, tuku e hala ia ko ia, he ko e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai, he ko e hala ia ʻo e tēvolo. Ka ko e tohi ʻo e pō ko eni, maʻu ʻa Sīsū, fou ai. ʻI he ʻofa, ko e hala ia te tau aʻu ai ki he 2018. Ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, ko e kiʻi fekau pē ia. Ko e maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ʻi loto ʻi he moʻui, pea tau fou ai ki he 2018. Lau houa pē. ʻOku lau sekoni, lau miniti, pea tau aʻu ki he kauvai. Ka ko e fekau ʻo e pō ni Moʻunga Heamoni, ʻo taku pa mo Henderson. Ko e maʻu ʻa Kalaisi Sīsū he moʻui, tau fou ai. Ko e fou ko ia, tau tuʻu maʻu ai. Ko e tuʻu maʻu ko ia, aka ai e moʻui. Pea ko e aka ko ia, ʻoku tau fakatātā ki he ʻakau kuo tuʻu ha tafenga vai. Pea ne hanga ʻo mimisi mai ha ivi mo ha mālohi ʻo tupulekina ai e moʻui e fuʻu ʻakau. ʻOku pehē ʻa e maʻu ʻa Kalaisi. lōnga. ʻOku tau maʻu kitautolu e fiemālie. Ko e fekau mahuʻinga ia e pō ko eni Moʻunga Heamoni ʻoku mau lele mai mo ia. Ke tau maʻu pē Sīsū. Teuteu ke tau maʻu ai ke kau ai ʻoku. Ko e meʻa ni, heʻikai ke tau maʻu hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lau houa, ʻoku faingamālie e taimi ke tau maʻu. Ko e tuku hotau loto, ka tau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE lava ai ke tau fai fakamolemoleʻaki. ʻE lava ai ke tau feongoʻi feʻofoʻofani ki he fononga ki he 2018. Pea ko ʻetau aka ʻia Sīsū, tau hanga ʻo mimisi mai e ngaahi lelei kehekehe, mo e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo loto ʻitāniti, ke fai ai hono langa hake ʻetau moʻui. Pea ʻi heʻetau aka ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tala mai, langa ai ʻetau moʻui. ʻO langa fēfē? Langa he ʻofa, langa he fakamolemole, langa he maka, ko e maka ʻoku totonu ke fai e langa, ko e maka ne fakataleʻi ʻe he tufunga, kuo ne hoko ʻo tuli ki taʻu. Maka ia ʻoku totonu ke ʻomi ke fai ʻetau langa, teuteu ke tau langa atu ki he 2018. ʻOmi e maka ko ia ʻo fokotuʻu, ka fai ʻetau fakatonutonu. Fakatonutonu hotau ngaahi loto. Kapau ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu ha loto ke fakamolemoleʻaki. Ko e maka, maka mahuʻinga. Ko e maka ia naʻe ʻeʻehi mei ai e kakai. Ko e maka ia naʻe maheni mo e falenga mamahi mo e mahaki kotoa pē. Ko e maka ia naʻe hangē ʻoku ʻikai ke fie tokaʻi ia ʻe kitautolu. Ko e maka moʻui ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻe faifai ʻetau aʻu ʻo tānaki mo tau fou he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau aka ai, langa hake ʻetau ngaahi moʻui. Kāinga lotu, kau fanongo Moʻunga Heamoni. Te tau fakaʻaʻau ke tau kaukaua he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he sino hāmai ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e siasi. Pea ʻikai ngata he siasi, ka ʻoku kamata pē he loto fale ʻi ʻapi he fāmili. ʻOku totonu ke tau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ʻapi he fāmili, ʻi he faʻē mo e tamai, kae ʻumaʻā e fānau. Ko ʻetau maʻu ʻa Sīsū ʻi ʻapi, ʻe lea lelei ʻa e faʻē pea mo e tamai ki he fānau. Pea kapau he ʻikai ke maʻu ʻa Sīsū ʻi ʻapi, ko e lea kehekehe ʻa e faʻē, kae ʻumaʻā e tamai, ʻikai ke fakafetaulaki ia ʻa e fāmili. Ka ko e kaveinga pea mo e kole ʻo e pō ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu pē ʻa Sīsū, ke tau fononga mo ia ke tau fou. Pea ʻi heʻetau maʻu ko ia, tau tupulekina, ʻo tupulekina, tupulekina he fai lelei, tupulekina he ʻofa, tupulekina he feʻofoʻofani, ʻi he fāmili, ʻi he siasi. Pea ko e tupu ko ia, ʻe ʻi ai e fua. Ko e fua ko ia, fua 30, fua 60, fua 100. Ko e kakato ia ʻo e fua ʻetau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, ke tau fononga mo ia ki he 2018. Ko e kiʻi malanga nounou pē ia pea mo e kaveinga ʻo e pō ko eni, ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, pea tau ʻalu mo ia ki he 2018, pea tau nofo melino, pea te tau kamata ʻetau uike lotu he 2018, tau kamata mo Sīsū, ʻo tau ʻilo lelei, tau feʻofoʻofani. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki, ko e fakaʻamu naʻe tala fakatapu ko e pō, ko e maʻu paki, tangata ʻe tau fai ko maʻu, ka mo mo ʻa e faingamālie ko eni, ke fakamonū ho koloa, fakamonū ʻa e malanga ke ni, ke pō. Veesi ko tō ke fai na ki pō maʻa tautolu ke pō ko eni, Maʻake vahe 5 ko e 36 e veesi. ʻA e ongona ʻe Sīsū ʻa e meʻa naʻe lau. ʻO ne pehē ki he matāpule, ʻOua ʻe lotosiʻi. Kehe pē ke maʻu ʻOtua. ʻA ia kiʻi fekau ʻi he pō ko eni maʻa kitautolu. Fononga ʻi he tui. Fononga ʻi he tui. Ko e uho, pea mo e moʻui ʻa e Kalisitiane pea mo e fononga ʻoku fai, ʻoku makatuʻunga ia ʻene tui, pea mo ʻene falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui, ko e tui ko ia ʻoku ne maʻu puke ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe Laumālie ʻo e Kalisitiane. Pea ʻoku ne silaʻi ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea neongo pe ko fē ha potu mo ha feituʻu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ke aoniu e fakalelei. Pea ʻoku hoko ia ko e hūfanga, ko e maluʻanga ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi he fononga ʻoku fai ʻi he taimi ʻi ʻitāniti. Ko ia ka ʻi ai haʻatau fakamāʻopoʻopo e fononga ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, kau Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke kau ai e tui. He ko e tui ʻoku ne fakatupu ʻa e hōifua ki he ʻOtua. ʻOku moʻui ʻa e māʻoniʻoni ʻi he tui. Ko ia ka ʻi ai haʻatau ngāue ʻe fai, pea mo haʻatau ngāue ʻoku fai, pea mo ha ngāue ʻoku ʻamanaki ke tau fai, kuo pau ke kau ai ʻa e tui. Koeʻuhi ka malava kiate kitautolu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ke fakatupu hōifua ki he ʻOtua, ka tau aʻusia ʻa e taumaʻu fungani pea mo e palani ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Talanoa mālie ko eni, tuku pē muʻa ke u toʻo mai ha kiʻi meʻa ʻe tolu pē mei he talanoa mālie ko eni ʻo Sailosi, ʻi he veesi ko eni. Ua. Kae ʻoua ʻe Sīsū ʻa e meʻa ʻe lau. Ua. ʻOua ʻe ʻosi. Tolu. Kehe pē ke maʻu ʻOtua. Mālie e tuiʻaki naʻe fai ʻe Sailosi. Naʻe mahino, mahino hono tuʻunga. Pea mo e nofoʻanga naʻe ʻi ai ʻi he fonua pea mo e lotu. Ka ko ʻene mapeʻe mo ʻene hinga atu ki he vaʻe ʻo Sīsū, naʻe lea mei ai ʻa e ʻosiʻosinga mālie. Pea mo e luo kakato ʻene moʻui, pea mo ʻene tui mo ʻene falala ki he ʻEiki. ʻOku ne mahino, pea ne ʻilo ko Sīsū ʻoku ne malava ʻene taʻemaʻu. Ka meʻa ange ke meʻa ange ʻo hili ho nima ki hoku ʻofefine, ʻe fakamoʻui, pea te ne moʻui mei he tafaʻaki ki he mate. Kau Kalisitiane, sio ʻa e tangata ko eni naʻe sio ʻaki ʻa ʻene tui, naʻe sio ki he nima ʻo e fai fakamoʻui. Fēfē kitaua he pō ko eni? Fononga ʻoku tau fai he taʻu ko eni, ko e nima ʻa e ʻEiki naʻe ʻi heʻeta moʻui, naʻa ne tokoni kiate koe ʻi he fononga naʻe fai ʻi he tapa kotoa pē. Naʻe lahi ʻa e ngaahi palopalema, pea lahi mo e ngaahi faingataʻa. Ka ko e nima ko eni ʻoku ala mai. Nima ia naʻe tuku fā ke ne hanga ʻo toʻo ho mafasiaʻanga, pea ne hanga ʻo fakatauʻatāina koe mei he ngaahi mamahi kotoa. Ka tuku muʻa ke tau sio, taimi naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he fefine ko eni, naʻe ʻau toto, fakamoʻui. Kae ʻau mai e talanoa ko eni, kuo mate ho ʻofefine. ʻOua naʻa fakahaʻasi ʻa e tangataʻeiki. Talamai naʻe ongona ʻe Sīsū ʻa e lea naʻe fai. ʻOku hoʻata mei heni siasi. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau fekuki mo ia. Ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fekauʻaki hono loto, hono laumālie pea mo e ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui, ʻoku ongo ia ki he ʻEiki, pea ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki. Ko ia ko e fononga ʻoku ke fai ʻi he taʻu ko eni, ʻilonga ha faingataʻa mo ha palopalema ʻoku hoko moʻui, ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻafio, pea ʻoku ongona ʻe he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻene hoko mai, ke ne hanga ʻo toʻo meiate kitautolu hotau ngaahi mafasiaʻanga mo e ngaahi meʻa ʻoku tau vaivai ai, ka ne fakatauʻatāina kitautolu. Pea mo ne laʻa punake, ʻOku fē pē langa, ka tō, ʻene moʻua ai. ʻOua ʻe loto siʻi. Ko e loto siʻi, ʻo ha loto ʻoku siʻi ai ʻa e ivi pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. He ʻoku kāsia ia he loto moʻua, pea mo e puputuʻu. Pea fonu ʻi he manavahē pea mo e ilifia. ʻA ia ʻamanaki ia. Moʻui nofo ʻi he. Kae fakatokangaʻi. Tapu ʻa e ʻOtua, fakatohi ʻa e ʻOtua ʻi he fononga. ʻOua naʻa tau loto siʻi he fononga. He folofola mai ʻa e ʻEiki. ʻOua ʻe loto siʻi. Hangē pē ko ʻene folofola naʻe fai ki he ākonga. ʻOua ʻe manavahē, ʻoua ʻe fie, fiemālie. Fanongo kiate kitautolu, fononga mo e ʻEiki, ʻi he taʻu ko eni. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatohi kitautolu, ka tau pē fononga mo e ʻOtua ʻi he taʻu ʻosi ʻa e ʻOtua. Kehe pē ke maʻu ʻOtua. Siasi. ʻA ia meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e tui pē. Fononga ʻoku tau fai, taʻu ko eni mo hono fakamaau. Fononga ʻoku tau fai, taʻu ko eni. Tui, ka te pili maʻu ki he ʻEiki. Finangalo ʻo e ʻOtua, ke tau maʻu e loto lahi. Ko e loto lahi, ʻoku ne hanga ʻo puke kātaki. Ka ko e kikaki. ʻA ia ko e kikaki. Tau hanga ʻo ikunaʻi ai ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Talamonū atu. ʻE uafe ma. Potu folofola, Fakahā vahe 6, veesi 9. Pea ʻi heʻene toʻo leva ʻa e sila ki hono nima, naʻa ku vakai atu ki he lalo ʻōlita, ki he ngaahi laumālie ʻo e kakai naʻe mate tāmateʻi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kaveinga, ʻauhia ka te u kisu atu pē. Ko ʻōseni ʻoku ʻi ai hono kiʻi lalo. Pea ʻoku totonu pē ke tau ʻilo ki ai, pehē ki heʻetau fānau. Faifai ange kuo maʻu koe ʻe he ʻau ʻi ha moto ha vaka pe ko haʻo kakau ki ha faʻahinga feituʻu pē, ʻoku tapu ia ke ke fakafepaki ki he ʻau. Lahi e ngaahi kakai ʻoku mole ʻenau moʻui koeʻuhi ko ʻenau fakafepaki ki he ʻau. Ka ko hono moʻoni, ka maʻu koe ʻe he ʻau, kuo pau ke ke fakamolū, pea ke talangofua, ke ke ʻauhia ki ha potu ʻoku nonga, ka ke toki feinga mei ai. Pea neongo ʻene lōloa mo ʻene mamaʻo, ka ko hoʻo faingamālie ia. ʻE taulōfuʻu e faingataʻa, ka ke inumia ʻa hono kona, ka kuo pau ke aʻu ʻa e kakau ia ki tangata. Potu folofola ʻo e pō ni, ko e hiki tohi ia ʻe Sione ki he tangata fitaʻa ia ʻo Lomo. Ko e kamata eni hono fakatangaʻi ʻo e kakai naʻe lotu ki he ʻOtua. He ko Loma ia naʻe ʻi ai pē ʻenau lotu ʻa kinautolu, ko e lotu ʻenipola. Pea ka ʻiloa ha taha heʻikai ke lotu ki ai pea ʻe taku ia ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua ia. Pea ʻe tauteaʻi ʻaki ia e ngaahi tautea mamafa ia ʻo e fonua. Taimi eni naʻe lahi ai e ʻauhia ʻa e kau ako ʻa Sīsū. Pehē ki he kau maʻata ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko Sitīveni naʻe tolomakaʻu. Ka naʻe kei tautapa pē ʻa Sitīveni ia ki he ʻOtua. ʻOua muʻa te ke lau eni ko e fai angahala ia ʻa e kakai. Ko Pita naʻe tautea halaia. Pea naʻe tuʻutuʻuni ke kalusefai. Ka naʻe kole ʻa Pita ke ʻiloʻi ʻe Loma kotoa. Ko e tangata ko ē naʻe kalusefai kimuʻa ko Sīsū, ko e māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻene māʻoniʻoni naʻa ne fulihi ai ʻa e kolosi fakamā mo e kalusefai fakamamahi. Ko e kolosi fakamoʻui maʻa māmani. Kole ai ʻa Pita, ʻoua muʻa ʻe kalusefai au ke tatau mo e pekia naʻe pekia ai ʻa hoku ʻEiki. Kalusefai muʻa au ʻo fakahanga hoku kolosi ki lalo. Kāinga, koeʻuhi naʻe feinga heni ʻa Pita ke toe mamahi ange hono kolosi. He naʻa ne ʻilo fakapapau ko ʻene ʻauhia kae kisu ki taulanga. ʻIlonga ha kakai naʻe ngalingali ʻoku kāinga pea mo Sīsū naʻe tauteaʻi ʻo fakamamahiʻi. Tuku kehe ange e siʻi kakai naʻe fafanga ʻaki ʻa e fanga manu fekai. ʻA e siʻi kakai naʻe tutu moʻui pē ʻi he loto kolo. Naʻa nau fai kovi pē koeʻuhi ke fakamoʻuaʻi ʻaki mo tauteaʻi ʻaki ʻa e kau Kalisitiane. Pea neongo hono fakatangaʻi mo tāmateʻi kinautolu, pea ʻauhia siʻi kau Kalisitiane tokolahi. Ka ko e talanoa ko ē ʻa e tohi, naʻe hangē ha kapa penisini ʻoku lingi ki ha afi ʻoku moʻui, ʻa e toe vave ange tokolahi e kau muimui. Naʻe hoko ʻa e ivi ʻo e kau maʻata, toto ʻa e ivi ʻo e kau maʻata ko eni, ko ha meʻa ke toe punakaki ai mo fakautuutu ʻa e kau muimui kia Kalaisi. Naʻe hoko ʻa e toto ʻo e kau maʻata ko eni ko e fetuʻu ʻaho ʻo e tuʻuapō, ke ne tapa mei he ʻuliʻuli ʻo e pō. Naʻe hoko ʻa e toto ʻo e kau maʻata ko eni ko ha kalofiama maama. Pea neongo ʻene ʻauhia ka naʻe kisu pē ki taulanga. Kuo kite ʻa taulanga. Pea kuo fakahua ko taumata, he kuo taki ʻa e fetuʻu ʻaho ʻo e tuʻuapō. Kāinga, fakahua ko taumata he pō ko eni, pea mo e pole ʻoku fai. Naʻe fāngailupe ʻa e laʻā ke tō, ka naʻe hoko ʻa e toto ʻo e kau maʻata ko eni ko e fetuʻu ʻaho ke ne holoʻi ʻa e ʻuliʻuli ʻo e pō. Ko e kalofiama maama ʻoku malama mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e fisiʻi naua kotoa pē ʻo e fisihina ʻo e peau, naʻa nau inu kotoa pē. Koeʻuhi ke hā? Tau tokaʻoni he taʻu ko eni. Tau folau mai eni pea mo e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi peau-tā ʻo e 2017. Kae fakafetaʻi kuo tau sio ki he matāfonua ʻo e taulanga ʻo e 2018. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻofa ope mai ʻa e fetuʻu ʻaho ʻo e tuʻuapō. Kāingalotu, kuo panaki ʻa e fika ono ia ki taulanga. Pea ko e vahaʻa taimi ia ko eni ʻoku ʻikai honge faingataʻa. Ka ko e pole ia ʻa e fika ono, tau piki muʻa fakataha pea mo Sīsū, ke tau ʻauhia fakataha mo ia ki taulanga he taʻu ko eni. ʻĒmeni. Tapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku ke fakafofonga atu ʻa e fika fitu. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻoku ou tuʻu au hē, kuo ngalo ʻeku malanga ʻaʻaku he foʻi himi ko eni. Ko e hua hake ko ē foʻi himi, ʻoku ou meimei holoholo, ka te u sio holo au ia, ʻoku ou kiʻi manavahē au ia. Ke fakaʻapaʻapa hake ko e ngaahi malanga kotoa pē ʻoku ou kau ai, ʻoku hua maʻu pē ngaahi foʻi hiva putu ia ki muʻa pea u toki haʻu ai. Ko ia ʻoku ou kole atu tangataʻeiki kapau ʻe tōnounou ʻeku malanga ʻaʻaku ia. ʻOku ou kole atu naʻa te u ʻilo e malanga ʻaʻaku ia kau nofo au. Ko ʻeku veesi malanga, Nēhumi, vahe 2 veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo ʻalu atu ʻa Tamalaiti ke fakafetaulaki kiate koe. Tauhi tangikauʻanga. Leʻo ʻi hala. ʻAi ke fefeka ho kongaloto, tōtōivi hoʻo fakamaʻu foʻi. Ko ʻeku kaveinga, tau hiki ki he 2018, kei tuʻu maʻu pē fekau. Tau hiki ki he 2018, kei tuʻu maʻu pē fekau. Ko e lēsoni ko eni ʻoku toʻo mei ai e fakakaukau ko eni, ko e vīsone eni naʻe fai ʻe Nēhumi ʻo tala maʻa ʻIsileli. Pea ʻoku pehē ʻe he liliu tohi, ko e tohi ko eni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ka naʻe fakatefito ia heʻene ʻofa ki Siuta pea mo ʻIsileli. Vīsone ia ko eni. Ka naʻe houhau ki Ninive. He ko hono ʻuhinga naʻe hoko ʻa Ninive ko e fonua ia naʻe māʻolunga ai ʻa e tauhi ʻaitoli. Pea naʻe mamahi lahi e ʻOtua ki Ninive. Ka ko e tohi ko eni, ko e fakahā eni ʻo ʻene ʻofa mo ʻene talatala meʻa maʻa ʻIsileli. Hangē ko e veesi kuo u fakamatala ki ai. Ka kimuʻa he veesi ko ia naʻa ne tokanga mamafa ki he meʻa ko eni. Siuta, fai hoʻo kātoanga. Fakaai hoʻo ngaahi tuku moʻui. Tauhi tangikauʻanga. Leʻo ʻa e hala. ʻAi ke fefeka ho kongaloto. Tōtōivi he fakamaʻu. Pea toki tātuku mei mui ʻi he konga ʻo e veesi ʻa e fakamanatu melie ko eni naʻe fai ʻe he palōfita. Te u fakafoki ʻa ʻIsileli. Pea te u toe fakafoki ʻa e nāunau mo e lāngilangi ʻo ʻIsileli pea mo Siuta ki ai. Te tau hiki ki he taʻu foʻou, ka ko e tuʻutuʻuni tatau pē te tau ngāue ki ai. Tauhi hoʻo ngaahi kātoanga. ʻIsileli mo Siuta, tauhi hoʻo ngaahi kātoanga. Tauhi kātoanga, ʻa e ngaahi kātoanga ʻa e ʻOtua. Tau toe foki ʻo tauhi. He ko hono ʻuhinga ko e fakamanatu ia. He kuo tupunga ʻa e maʻu ʻe he fili, mo ikunaʻi ʻe he fili ʻa Siuta pea mo ʻIsileli, ko e ʻuhinga ko e hā? He kuo maʻu ʻe he ʻaitoli. Pea talanoa he tohi ia ko eni, ne hola e kau talangoongolelei ki he moʻunga, tokua kuo fonu ʻa e fonua ia ʻi he fili. Pea pehē he tala ʻe taha, naʻe ʻalu, naʻe hola e kakai ki he moʻunga, ko e meʻa naʻe ʻalu ai e kau talangoongolelei ʻa e melino ki he moʻunga. Ka ko e ʻaho, tauhi ngaahi kātoanga. Fakaai e tuku moʻui. ʻOku mahino ʻi he lēsoni ko eni ko e fakaai e tuku moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa. Fakaai e tuku moʻui. Ko e meʻa pē naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau, toe toʻo pē mei ai ha meʻa ʻo fakaai ʻaki hoʻo tuku moʻui. Ke fakamahino ʻoku tau masiva. ʻOku ʻikai haʻatau meʻa he māmani ko eni. Ko ʻetau meʻa ʻoku fai, fakaai pē tuku moʻui. Kae ʻoua te tau fakafekiki mo. Tau feinga ke fakatatau mo e kakai kehe. Tauhi tangikauʻanga. Ko e nāunau ia ʻo e nofo tangata ʻIsileli, ko e tauhi tangikauʻanga. Kiate au ko e tangikauʻanga, ko e potu ia ʻoku ʻilo ʻe he tangata tau ʻe maheni ai mo e meʻatau, maheni ai mo e tatā, maheni ai pea mo e pā, maheni ai mo e hētā, maheni ai pea mo hono topuvaʻe, naʻe pehē ki he siva fatafata. Neʻe ke tokanga ki ai ʻa Paula, mou tuʻu, kuo ʻai e tengo kau, tengo tau kakato. Ko e ʻuhinga ki he hā? Ke mou faʻa tekeʻi atu homou fili. Naʻe tokanga mamafa ʻaupito, ʻaupito ʻa e palōfita ke tauhi tangikauʻanga. Hotau siasi, hotau kāinga, hotau fāmili. Naʻa kuo ʻikai ke tau kei fie tauhi tangikauʻanga. Naʻa kuo māmā, naʻa kuo mālohi fau e fili ʻene hū mai. Pea mole tangikauʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga, ʻikai ke tau kei fie hoko ko e kakai ʻoku tui e tengo tau ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku taʻekakato mo fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ke ke tau tauhi. Fakalielia. He ko fē tali tauʻanga? ʻIkai ko ʻetau lotu pē ko ʻetau tali tauʻanga ia? ʻIkai ko ʻetau femoʻuekina ʻi he ngaahi meʻa kehekehe pē, ko ʻetau toʻu, ʻikai ke tau lava mai ki he ngaahi maʻu kelesi ʻa e siasi, koeʻuhi ko ʻetau femoʻuekina. He tala ʻe hai ʻe mole e ʻofa ʻa e ʻOtua meiate kitautolu? He ko e tohi ko eni ʻe fakafoki atu e lāngilangi ʻo kapau te mou foki, tauhi tali tauʻanga. Leʻo e hala. ʻAi ke feka ko ngalo tō, toki ʻalu ʻo fakaʻosi ia. Fakaʻosi, tōtōivi, ʻe fakamaʻu hifo. Ko e nāunau e tōtōivi ʻoku ne fakamatala e taimi lahi ko e taimi lōloa. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata, pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko fē taimi ʻe tuʻutuʻuni ai ke ngata. Pea kapau ʻe tuʻutuʻuni ai pea hoki ke ngata. Pea ko hono ngataʻanga. Pea kapau ʻe ʻikai, ʻe fakamahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻetau tōtōivi, piki maʻu ai. Pea tauhi ʻetau lotu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui vaivai. Mou meʻa hake ke tau hiki. 605, veesi 6. Tau, ʻoua ʻe fingofua, ʻoua ʻe lau he fuoloa. Ko e tau ke moʻui pula, ʻoua pē ke tō kotoa. Kuo tā e uafi, laka atu lototoʻa, ʻi he ivi ʻo e Lami, te tau fuʻu ikuna noa. Hūfanga he fakatapu, kau fakafofonga malanga fika 8. Himi 494, veesi 4. Veesi malanga, ʻEkisoto vahe 17, veesi 15. Pea naʻe langa ʻe Mōsese ha ʻesi feilaulau, ʻo ne fakahingoa ia ko Sihova Nisi, ko ʻeku fuka ʻa Sihova. Kaveinga malanga, ko ʻeku fuka ʻa Sihova. Ko ʻEkisoto, ko e mavahe. Pea ʻoku kau ai e tefitoʻi meʻa naʻe hoko ʻi he hisitōlia ʻa e kakai ʻIsileli. Ko e mavahe mai ʻa e kakai ʻIsileli mei ʻIsipite, mei he nofo pōpula. ʻOku konga lalahi ʻe fā ʻa e tohi ni, ʻuluaki, ko hono vete ange ʻo e kakai Hepelū mei he nofo pōpula. Ua, ko ʻenau fononga mai mei Sainai, fononga mai ki he moʻunga Sainai. Tolu, ko e kovinānite ʻa e ʻOtua mo e kakai, ʻa ia naʻe foaki kiate kinautolu he ngaahi lao fakalotu, fakaeʻulungaanga, fakaenofo, ke nau moʻui ʻaki. Ko e fā, ko hono langa mo hono fakanaunauʻi ʻo ha potu faiʻanga lotu mo e kakai ʻIsileli, mo e ngaahi lao ʻo kau ki he kau taulaʻeiki, pea mo e anga hono fai e lotu ki he ʻOtua. Kae muʻa hake ai, ko e tohi ni, ko e fakamatala ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene vete ange hono kakai mei he nofo pōpula, ʻo ne teuʻi ai kinautolu ke nau hoko ko ha kakai ʻoku ʻi ai ʻenau ʻamanaki lelei ki he kahaʻu. ʻI he vahe 17 ʻo ʻEkisoto, veesi 1 ki he 7, ʻoku talanoa ai ki he fononga mai e kakai ʻIsileli ʻi he toafa Sini, ʻo nau fokotuʻu tēniti ʻi Lefitimi. Pea fieinua e kakai ʻo nau lāunga kia Mōsese. Hū ʻa Mōsese ki he ʻOtua, ka ko e folofola eni ʻa Sihova. Taki ha kaumātuʻa Ka ke toʻo ho tokotoko, naʻa ke taaʻi ʻaki ʻa e vaitafe. Toʻo ia ʻi ho nima. Ko au te u ʻi he potu ko ia ʻo tuʻu he ʻao ʻi he maka ʻi Hōlepi. Pea te ke taaʻi ʻa e maka pea inu ai ʻa e kakai. Hōifua ʻa Sihova ʻo ne fakainu ʻa e fuʻu fononga ʻo nau malu. ʻO ne fakahingoa ʻa e potu ko ia ko Masa, ko e ʻahiʻahi, ko Melipa, ko e kē. Ko e konga hono ua e talanoa ni ʻi he veesi 8 ki he 16. Ne haʻu e kau ʻAmaleki ʻo nau tau mo e kau ʻIsileli. Pea naʻe ʻi ai e founga naʻe fai ʻe he ʻOtua he tau ko ē. Lea ʻa Mōsese kia Siosiua: Tānaki ha kau tangata, pea mou ō ki tuʻa kolo, ki tuʻa ʻā ʻo tauʻi ʻa ʻAmaleki. Pongipongi hake te u tuʻu ʻi he tumutumu ʻo e moʻunga. Pea ʻi he moʻunga naʻe ʻi ai ʻa Mōsese, ʻĒlone, pea mo Hua. Ka ko e pehē ʻe he talanoa ni, ka hiki e nima ʻo Mōsese, ʻe mālohi ʻa ʻIsileli. Pea kapau ʻe hiki hono nima, ʻe mālohi ʻa ʻAmaleki. ʻE fai atu ʻa e tau ʻo mālohi ʻa ʻIsileli. Fokotuʻu ʻe Mōsese e maka fakamanatu, pea ne fusi ai mo e fuka, he kuo ne kapa ʻa e kolo tau. Pea naʻe langa ʻe Mōsese ha ʻesi feilaulau, ʻo ne fakahingoa ia ko Sihova Nisi, ko e fuka ʻa Sihova. Ko e fononga kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni, hono fekau. ʻOku ʻi ai hono taki, ʻoku ʻi ai hono kau muimui. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni mo hono fekau. Ke mou malaki mei ʻIsipite. Fakaʻamu ki he leʻo ʻo Sihova. Ua, tokotaha taki. ʻO nau taki, kamata hono fakatātā kinautolu mei ʻIsipite, he naʻa ne fakafefeka e loto ʻo Felo, kae fakaeʻa hono lāngilangi ʻi he ngaahi mahaki, fakamonumanu, hūfanga he fakatapu, liliu e vai, naʻa ne tofa mo e hala fononga ʻi he toafa, Tahi Kulokula, ʻo aʻu ki he fepaki mo e fili. Ka naʻe ʻi ai pē kakai naʻe hōifua ki ai ʻa Sihova, ʻo ne tuku kakato kiate kinautolu ke nau tuʻu ʻi he vā ʻo e kakai. Ko hono tolu, ko e muimui pe ko e kau fononga. Naʻa nau fieinua, naʻa nau fiekaia, kakai hanu, mo foʻi ngofua. Ko e kiʻi fekau ʻo e malanga ʻo e pō ni. Kau fononga mai mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu, ʻi he taʻu kotoa pē, ʻoku ʻi ai hono ngaahi taʻau, mo hono ngaahi haʻahaʻa, faingataʻa, mo hono ngaahi fili. Ngaahi fāmili, tamai, faʻē, puke fakataha mai fānau. Siasi, hiki ʻa Sihova Nisi. Mo tuʻu e ʻesi feilaulau ʻi loto fale. Ko e fuka ʻa Sihova. Hoko e ngaahi meʻa ʻi he moʻui lotolu. Hiki e fuka ʻa Sihova, ka ne fai ʻe ia hotau tataki. Sio ki he fuka ko Sihova. Tala ki ai te ne ʻomi e founga mo e ʻalunga ke fou ai hotau ngaahi fāmili. He ko e fuka ʻa Sihova, ko e moʻuiʻanga, ko e ʻuʻanga, ko e haoʻanga, ko e maka fākinanga, pea ko hotau fale ua. ʻOiauē e fuʻu toafa ʻoku tau fononga ai. Mate mo faingataʻa ʻoku tau fenāpasi. Mālō e lea ʻa Siafu, fakafetaʻi hao mai. Ka ko e lave fakamoʻui ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. 454 veesi 4. ʻĒmeni.